Ti Masakbayan. Kat ita, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas, anapauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dangat rabi ka manin asim mangpat, Arnold. Sa dino manan kinagapon. Di ka nagdamag pa eh. Isaga na anak iti ka nagtamabisinak. Arnold, Agunay ka na! Mabisina kon. sige. Sumaruno kang harot iti kusina. Agawaam! Sumaruno ah. Inak pa'y bait agpalas. Aday ta, mangan kan. Agigop ka iti sabaw ti sinigang tanapudot pan. Naimas ah. Arnold, Ala, panawan na pa'y di pa'y. Arnold. Di ka nagsawapay. Panawan na kunak. Jack kaya ti adda sumanao numang mga anak. Sige. Agsubli kan to. Hinton nalpasa ko na nangan. Sakbay ang maturog ta, Arnold. Kaya't ka pa akasalita. Nakaturturo ka. Jack kaya ti sumanao. Arnold, aginggat ka ano nga agpatinggat ti madi nga aramid mo. Sumardeng ka man. Urayam kadipay ang maikursong ka iti pagbaludan. Sakbay nga agnakam ka. Apaya ka na yung nakastati bagbagam. Makauma. Gaputadyak kayat nga dadakas ang mapasamakan ka. Awan ti dakas sa mapasama kanyak. Isu asumardeng kan. Di kan sumanao. Hoy, Adela. Si Kagayam day ta lumabas dito paraangan me. Papanam? Di tabalay damari, Vivian. Hoy, Adela. Apay ajak makitkita ti asawam. Ha? Ay sus! Isuksukat na kansamot. Ay kaasi kapay. Imbag kanyak tauray bartak di asawa ken manugal, tadinak isuksukat. Sige, Petra. Labsan kan dito'y paraangan nyo. Kanuan gayam. Agdalos ka dito'y paraangan nyo. Kaning ka agdigos. Talabaam tadaster mo. Tanakadkadlaw asaan analablabaan iti manunga aldaw. Anya? Sige, inakon, Petra. Kunamla na sino agsasaw? Naimbag kumamot no saan nga agbababae nila kay na? Di pa'y lakat isina nila kay na. Tapnogong gunana. Mari Adela, apay akas ta ti rupam. Kaslag parparikot kamat. Umay ka kadi agpatulong? Kaya't ko lati adda makasarsarita na, Mari Vivian. Maipapan ka di manan kanila kay mo? Sa anak ang makaturturog amang pampanunot kan kwa na. Adela? Si kalaang ti makaamo iti trabaho nila kay ko, Vivian. Ta si kalaang tinangibagaak. Wan, di ka agdanag. Taawan mo't nang ibagbagaak asabali. Kanayunak ang madandanagan kan kwa na. Ay, siyempre madanagan ka talaga. Taasawam lakit nga rod. Kaya't ko ang kasarita, ngam di na kayat. Agungot la adagos. Di ka agsarday amang palagip kan kwa na, Mare. Ano samlat ta apalagipan? Wen nga rod, Mare. Ala, inayon tayong idawdawat iti Diyos. Asapay la kumata makapagpanunot ang naimbag nila kay mo. Kat agbalbaliwan. Mare. Inayon tayo dayta iti prayer meeting tayo inton rabii. Hoy, Vivian. Nakitak anag gapo dito balayo ni Adela Wan, apay. Kaslang amin nariribok ti panunot na Siguro mariribukan kanila kay na. Yamin, saanan nga gaw-awid? Anya? Kasano nga amom? Asaan nga agaw-awid ni Arnold? Diyak ngamin makitkita ni Arnold. Nalabit nga agbababae. Iso aday ta, agparikutan ni Adela. Ay, di ka agsasaw, iti di mo pa'y nakita, Petra. Saan anasaya at tikasta? Ibagbagak laang mo ti kapanunutak Wan, kapanunutam laday ta. Angam, siguradon tumanan, aday ta ti sarsarita kadagiti padam amanarsarita. Usus, no agsasao ka?
Kunamlan saan ka, chismosa? Oh, taapay. Kaano pa'y anakita nak, anakisarsarita kadagiti kakaaruba? Saan ka di, asikati-kasta? Wana, tasika, santa ka, perpekto ka. Saan nga iti kasta, Petra? Katapno agbaliw ka, ingkamot makimisa. Tapno maadalan ka, itinasaya at akababalin. Sus! Kunamlan na sino kang agsasao? Akaslawan apulos basol mo. Tunggal maysa, adda pagbiddutan na, Petra. Tawan lakit nga ron ti perpekto. Ngam at least, sa anak akaskan ka. Tasyak, sa anak amanar sarita itibiyag ti sabali. Ngam kit di, tibiyag mi asa nga pamilya ti in-into narak. Kit kita ti pagsayaatan mi, para iti masakbayan mi. At dakit di mo't masakbayan ti kaskada kayo ang mamirmiraot apadak. Adda at talaga, Petra. No awan man tinaranyag ang masakbayan mi dito'y lubong, ngam masiguradok nga adda naranyag ang masakbayan mi ijay langit. Anya? Katsika, Petra, adda ka din naranyag ang masakbayam dito'y rabaw ti daga? Adda ka din namnama abumaknang kayo? Idinto tamannugal kan bartakmat nila kay mo. Ha? Kan manar sarita laang ti ammom nga aramidan. Kunang mo lano asino kang agsasao? Awan lang arudan naranyag ang masakbayam dito rabaw ti daga. Sakit awan mo't naranyag ang masakbayam ijay langit. Di ko kwamton ti umapapal inton madanon ti aldaw. Anya ka di ti sasawam? Simple laang mat nga awatan, Petra. Uray na kurapay tayo laang, basta nasaya at kumati pa nagpuspuso tayo, ay kat, bendisyonan na tayo ti Diyos. Ala, ingkan, Petra, agawid kan ijay balayo, taing kakat agdalos ijay balayo. Kat bayat ti panagdalos mo, amirisam anaimbag dagiti imbaga. Ay, naimbag lang ang nakatarayak. Tinasaya at agturong ako iti hideout man ni Arnold. Amangan pa kidi, nuimunan ijay. Naimbag lang ang nakataray ta. Di ta mo nga dugaan ti kakadwa dahi dya lalaki. Hanggang sayang. Saan taan na alat walit na? Sa nabale, adunto pa'y di ta ti mabalinta holdapan. Sayang. Adda ko man, nayon ti urnong ta. Addan tulat ta. Sa bagay kasano? Agawit taan? Sikat ti makamuno agawit ka. Masyak, di tuyak hideout na maturog. Sige nga rod. Agawid akpay. Agparbangon akto nga umay. Tangat rabi yan. Nga maawan pa'y laang ni Arnold. Diyos ko, agpakpakasi ak. Saan mo ko mga itulok ang maisagmak di asawak? Yadayong ko maiti mabalin apakadisgrasyaan na. Kaya't ko ngagbalbaliw ti asawak, Diyos ko. Kat italag ko kan kati amin, Diyos ko. Naaldawan ka anak kareeng, Adela. Imbaglangan tasabado ita. Katawan serak dagiti anak mo ija pag-adalan. Diyak namin nakaturog adagos idirabi tatang. Kanayo nakasta. Kita man day tabagim. Kimurtong kan iti kapupuyat mo. Tatang. Apay, anya ti mapaspasamak kan ka. Awan, tatang. Sa anak lang amin ang makaturog adagos. Iso ang mapuyatan na. Ada ka di parikot mo. Apay adi mo ibaga. Awan, tatang. Ay, si kaman langan ti makamaw. Ay, gayam. Ada inyag ko na luumasa ba? Kanatang. Imbagla pang ramadan yumat iti imulam ikan ni nanang mo. Agyaman nak, tatang.
Impan kaw ni Diya kusina yaw. Agyaman akmanan, tatang. At iti kwarta, igatang mo iti kasapulan nyo kada kita anak ta. Di mo awatan? Saan? Diyan awatan ti kwarta nga itad mo. Uray kaskasano. At damat matgadak apara kada kami iti anak mo. Mano aribo na ito ay. Ngam di mo kit din awatan. Amok ang nagtaod day tayo iti dakas. Iso ajak awatan. Anya? Arnold, idyamon ti dakas at trabahong. Ado ti mabalin mo apagsarkan at trabaho. Uray basit ti sweldo. Tinapatagkat na dalos at trabaho. Sumardeng kan! No di mo kaya ti kwarta, saan laang? Kasto ti maiparbeng kadagiti o kwarta. Arnold! Inakon! O pa'y ka na nga gawin dito. Arnold! Ang subli ka! Ang sarita tapay! Arnold! Nagmayat kat kuman no nagtaod iti nasayat apang gadan dagiti kwarta nila kay mo, mare. Wan nga rod, mare. Kas kuma iti kunam nga impurwak na kwarta. ₱10,000 pesos. Gapo iti pungtot na kanyak ajak inawat. Impurwak nan iti ayan ti lamisaan sa rimwar. Kat, anong ti kwarta? Indulin ko latan, mare. Ala, idulin mo latta, mare. Tamabalin mo nga itulong iti talaga nga agkasapulan. Wan, mare. No, apay asaan akayat nila kay mo ti agtrabaho iti nadalos. Daytang nga rod ti kanayon ko nga ibagbagakan ko na. Ngam saan adumngag. Kanayon tayo latta nga idawdawat ti panagbalbaliw kuman nila kay mo, mare. Adda kami akatulungam amang idawdawat iti dayta. Agyaman ak, mare. Diyak kayat nga dadakas sa mapasama iti asawa. Wan, mare. Uray da kami akakaduam iti simbahan. Di mi mat kayat nga dadakas ang mapasamak iti asawam. Isu nga ituloy tayo ti agkid daw iti kaasi ti Diyos. Asapay kuma, tasilawan na ti dalan ti asawam. Agyaman ak iti tulong niyo pa nagkarkararag, mare. Agyaman ak unay. Hold up, Betoy. Di ka guna itid kakas no di mo kaya timatay. Nakatutok ti mo kok itis ikagam. No agikis ka, matay ka. Sige, irwar mo amin a kwarta. Alahas kanti cellphone mo. Oh, makitam. Kunak ngamin, nga ado ti kwarta day a babae. Anong piso eh? Dakalagatan tilinaon ti walid na. Nag-overtime siguro iti trabaho na, isu anarabyan. Idi pa lang nakitak day a babae, Arnold. Nukas ta nga agis tambayak iti asident ti dakkel apasdek. Makitak, adum saag iti kotse a nagpintas. Isu ako nak, abak nang day a babae. Nabak nang? Apaya di agar kala ti paglunganan ng agawit. Apaya magmagnaw rin nasibngitan? Ay, nalabait. Mapanagsaad iti paglugahanan na Nga oray magna iti nasipnget? nagturad nga raw de. Imbag takwarta, alahas, kan cellphone natin nalata. Puwera biyag na. Alabas kamit. Puwera biyag. Kwarta lang ti kasapulan ta. Saan na biyag ti padata atao? Wan mat Ilakom dito alahas. Agraman ti cellphone kat pagbingayan ta. Ti kwarta. 10,000 amin. Pagbingayan ta madlaan. Uy, ayos. Ay mulgayan, inton bigat. Mapantag paliw iti ruwar ti simbani dya sentro. Ijay taka din ag-hold up? Agpaliw tayo ti mabalinta pagkwartaan. Sige, matungpal, Arnold. Sige, dito ako nga agpaliw. Umadayo ka basit. Agpaliw ko iti dadya banda. Kanya-kanya ta itibiktimaan. Areglado, Arnold. Ika gumanta ti agbaligi. Sige. Ala, agkita tantulatan ni hideout. Sige, inakon iti day banda. Ado ti senior citizen na mabalin a biktiman mi. Nalakalang nga itaray mi ti bagda.
Nang runa, tadi dakit nga rod makakamat. Arnold! Ni Adela. Makumbinsir nga ta ni Adela ti asawa na, ama kimisa. Agbalbaliw pa nga ta, ti asawa na. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas anapauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanping. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agparikot ni Adela maipapan iti asawa na. Katunggal bagbagaan na, saan adum ngagdaytoy. Inikkan ti asawa na iti kwarta, ngam di na kayat nga awaten. Gapo tanagtaod iti dakas awagas. Gapo iti dayta, impurwak ti asawa na tinasao a kwarta sa rimwar. Gapo iti dakas a trabaho ti asawa na, saanan ang makaturturog na ito'y. Iti aldaw ti Domingo, napan nakimisa da Adela, nga giina. Iti dayta agundaway, agsisiim ni Arnold, iti biktimaan na, idi nakita ni Adela. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta o itaalawas anapauluan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sige, mapana kon iti dayjay abanda. Agkita tantulatan ni hideout. Sige, inak nga rudan. Ano ti senior citizen ang mabalin na biktiman mi. Nalaka lang nga itaray na gitibag na. Nang runa, tadi da makakamat. Arnold! Ni Adela. Awan matan dito iti asawak. Sa nino tinagturungan na. Nakitakla dito'y anak katakder. Ngam awan matan. Iso nga tati nakitak. Oh, Diyos ko. Itulok mo ka di asumrak ti asawak di tabalay mo. Tapno makangag iti panursurom. Kat malawlawagan ti panunot na. Hoy, Adela! Sinurot ka tagdardaras ka pimanaw iti ayang tayaw. Imunan di ta simbaan da tatangmaw kung dagiti apaw. Kaya't da kano ti agtugaw iti sangaw tapno mangagdaan na imbag ti sermon ni Apo Paday. Nasaya at no kasta nanang. Sino ka di ayat yung urayam dito, hoy? Awan nanang. Sige, umunag tayon. Nakita nga mo silig ni bakat ko. Iso alim mikli kak adagos pare. Isugaya marimwar ka adagos iti inaladan ti simbaan. Kat sinurot nakmatan. Ala, intan. Iti asilig ti bangko, ti papananta. May mayat pa'y sigurado ang nawadwad a kwarta ti maalata. Mangkita ta iti senior citizen. Iso ti biktimaan ta. Darasan? Una, nalaklaka ang maitaray ta ti kwartada. Tadi da makakamat. Anya? Nakitam nila kayo mo dito'y simbaan? Wan mare, ngam idiin na sitgat. Awan matan. Amangan no kaingingas na laang. Saan man, mare? Iso. Nilakay mo? Inmay dito'y simbaan? Nakimisa nga ta? Mare, Wino? Iliw mula dayta kan nilakay mo. Iso asabalin ti panagkitam. mare. Ala, no iso man dayjay, sapay ko mga rod tasimrek dito'y simbaan. Kat nangag na ti mensahe. Wan nga rod, mare. Sa bagay, anya ti amutan.
Nga amangan no nilakay mo nga agpaiso, jay nakitam. Mare, Adda plano ti Diyos, Mare. Amangan no nagbalbaliwan nilakay mo. Iso ana pan nakimisa. nagsayaatan no kasta. Nga itimay sa nga aldaw, kat agawidan ijay balayo. Kat nagbalbaliwan. Sapay ko mata kasta, Mare. Ala, Mare, intayon. Agawid tayon, tanalpas mo't timisa. Wan, Mare, agawid tayon. Nasiputam ka di dyan kaya susurutin ta. Saan nga rod? Nagsiglat mo tanda dya senior citizen. Nagpartak ang nakaadayo. Malas Nakadlaw samot asursurutan ta. Iso ang nagpartak ang nagna. Nasiriban na tatimay sa lahang alakay. Huwag nga rod. Nasiglat ngamin. Mangkita ta pa iti mabalintang itaray tibag na. Aguray ka. Nakitak tayo lakay. Nga agpalpalama ijay sidewalk itay. Apa iti agpalpalama? Itaray tatibag na. Nakaunong siguro iti kwartana. Anya? Umaykan, mapantay iti ayan na. Dejay, Arnold. Makitam di agpalpalama alakay. Nagdakkel tibag na iti abay na. Huwag nga pesa. Sige, paliiwan ta. Taintun basit ti aglalabas at tao. Itaray tan tibag na. Sige. Sige timang itaray. Kat aglayon kan iti hideout. Un Arnold, sigurado, kwarta tilinaon tibag na. Sino kaya gay masidag? Itay pa'y anak katugaw kayo di taasidag kaw. Agtugtugo kami laeng tata. Nabanog kami ngamin anagdag na. May saa kabulsek babaraw. Sa anak makapagtrabaho para itibagek. Gaputa bulsek kak. Nakayaw, tanapigsa, kad makakita kayo. Rumbangag trabaho kayaw para itipagsayaatan yaw. Niya po Diyos, saan na bulsag? Makit-kita na tayo. Amuna, ti aramidin tayo. Ken amin nga aramidin tayo kat makita na. No kasyandak, ket ikandak itilimos kao. Supapakan na kaitaw, takin asyandak. Ngamno takawandak. Ket amoyo lang aruday, nakasto iti kasasaan ko. Siguradaw, asaplitin na kayaw. Ne, anya ka dito ibagbagayo, tata. May saa ka bulsak. Nga makita kayaw. Manipdot kayaw. Kaya nagtatakaw kayaw. Huldaper kayo, pay. Na, kasano ko mga amumday ta, tata? Kat no bulsak ka? Napigsa. Ti panagangot ken panagdengag kaw. Maawatak ti garaw yaw anak atugaw iti asidag kaw. Pare Mario. Ay tapno di kayag basol. Siyay. Ikang kayo iti kwarta. Adar na urnong ko atalo ribaw. Gapaw ta na inutak unay. Ala, ited ko laangan kada kayo. Anya? Mabit laang taalaag iti bagkaw. Sanan? Mario, intan. Intan? Nanggagmuti ko nak. Intan! Anya kamatan Arnold. Apay adi mo kayat nga awatan ti kwarta day di alakay. Isupay di 3,000. Itid na kumapay. Agtatakaw ta. Aghuldap ta. Ngem saan akas kan kwa na? Dakas ta tao. Saan ka di? Awan asita. Basta kwarta ti pagsasaritaan. Basta saan ta nga iraman tayo dyan alakay.
At damot gayam silid ti kaasi di ta kaunggam, Arnold. Sumagdang ka man. Intan ni palengke. Mangkita ta ijay. Itisip dutan ta. At da pulis ijay. Amangan numatiliw data. Diyak lakid di kayat ti agyan iti pagbaludan. No kastang rad. Mangkita ta iti balay asar kanta inton rabi. Sige, kasta ti aramiden ta. Sige, Adela. Alaom dagito'y dilata kanda dumapay apang kusina. Imbagla adi mo gatangan. Agyamanak, madam. Inton Sabado, umay kanto manin aglaba. Taglaba ka iti kortina. Wan, madam. Kan nayunak titangdan mo. Nayunak iti limagasot. Tapno aday gatang mo iti bagas kan si daanyo. Ay na, agyamanak manan, madam. Awan anyaman na. Awan gayam. Talaga ka di nga awan trabaho ti asawam. Awan, madam. Sige. Ibagam tao may ditoy. Tapagdalusak iti aglawlaw. Nagaduti kayat ko apatarimaan di ta hardin. Kan di talikodan ti balay. Ha? Sige, madam. Ibagakan ko na dayta. Agyaman ako na eh. Arnold, tila kay nga agpalpalama. Isuday ta masabat ta. Ikam iti limos. Anya? Wala, ingka ikan iti limos na. Ngam sayang ti kwarta. Ingka ikan kunakmet. Sige, pumasidag tangarod kan kwa na. Tata, adto'y tilimos mikan ka. Tanggaw ti asin na niyaw. Tamo kada kayo, dayta. Ha? Kasano ko mga amom, tata? Ambok. Kumusta kayon? Ha? Kung namitay nga ikandak iti limos. Agam sanain. Agawid kayo iti pamilya ayaw. Kasapulan da kayo. Anya? Urno senyo ti biyagyaw babarok. Agbalbaliw kayo. Ket di kay agbasulan. Ni Apo Jesus. Nailansa iti cross. Gapo iti basbasul tayo at tao. Sinapsaplit da. Ken pinarparigat da iti hustaw. Tapno masubot na ti basol ti sangalubungan. Kasta ti panagayat ti Diyos kada kayaw babarok. Ang mapayasubadan yaw iti arami dadakas. Apay kasta ti ibagbagam kada kami, tata. Saan kamot amangas kasaba Saan kamot apadi? Diyo sayangin ti biyagyaw. Maragsakan ti Diyos kada kayaw. Nagbalbaliw kayaw. Ket mga barwanan kayaw. Itaalawas. Ket makuna asimana santa. Pananglagip iti ipapatay ni Apo Jesus. Ije bantay kalbaryaw. Ay lagi pun tayo no kasano tirigat na para laang kada tayaw. Tata. Huwag balbaliw tayaw. Kahit surutin tayo ti pagayatan ti Diyos. Nasayaat ti masakbayan tayaw. Proverbio 22:5. No ipatag mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palabog iti dalan. Apakat nagaan dagiti managdakdakais. Anya? Tata. Ngaraod, kas panang supapak tayo iti kinapatag tayo iti Diyos. Liklikan tayo ti dakais. Tapno di tayo maikursong iti agnanayon na patay. Tata. Itaalawas ti Simana Santa. Ket intay tumakimisa. Kas panagdayaw tayo. Kain pananglagip tayo. Iti panagayat
ti Diyos kadatayaw. Arnold, itay ka pa ang nakaululimak. Sipod si Mang Patta dito'y hideout. Pampanunutom ka de, dagiti imbagbagad jay agpalpalam alakay. Maipapan ka ni Apo Diyos. Agawid ak pa iji palay. Sika, di ka kadi agawid. Di mo pa sinungbatan ti saludsod ko. Agawid takid din. Sige. Pagbingayan tangarudon ti kwartaan na urnong ta. At damot basit nat da. Mano, At damot 20,000. kasta ka di? Win. Ken, at dapay dyan naglakwan ta iti alahas. Ne. Saan ka kadian naragsak? Taad na nawadwad a kwartata? Ala, di nga mo ta agawid tan. Sige. Kano tang agsubli dito hideout? Awagan nak to no kasano. Sige nga Rod. Agawid ta pailaang iti pamilyata. Adela, saan ka di nagaw-awit ti asawam? Saan, tatang? Ngamin, nanggad iti adayo. Apay, anya dyan nadamag may nga da kanu babae na iso asaan nga agaw-awid. Sino tinakangagan nyo iti day tananang? Di taman ka arubayaw. Saan apod no ti ibagbagada? Una yan nagita ka aruba. Ngapay nga Rod, atunggal umay kami. Katawan ti asawam. Agtrab-trabaho nga rod iti adayo, tatang. Apay, saan ka di amang mangted iti kwartaken ka? Ha? Apay amapan ka pala umutang iti store ni Medring. Nasa una kanyak data. Kuha, Ibagam man ti pudno, Adela. Ayan ti asawam. Diyak ka muna nang. Tatang. Amangan pa'y kit din no adda ita niya pagbalutan. Pagbaludan! Iti anya agapaw. Dakas ti panggadan na. Isadya kawatan titid na kwarta. Gaputa nagtaod iti dakas. Kayat ko pa'y nga oray saan kami nga agsiday tinaimas kadagiti anak ko. Basta sana nagtaod iti dakas. Ay, una yan. Kasano itan? Ayan nga rudan nila kay Mau. Saan pa yan nag-awawin, nanang? Diyan ka mo ayan na. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na. Saan ang nag-awawin? Diyos ko, sa anak lata ang mauma amang idaw-dawat iti kaasiyo kini Arnold. Asapay kumatagbalbaliwan. Ha? Adagtok-tok-tok. Adela, ilukat mo tiri. Ni Arnold! Agbalbaliw ngatan ni Arnold. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sa anak manan ang makaturog. Ni Arnold manan ti pampanunutak. Sa dino ti ayan na. Saanan ang nagawawin. Diyos ko. Sa anak lata ang mauma amang idaw-dawat iti kaasiyo kini Arnold. Asapay ko matagbalbaliwan.
Adag tok. Adela, ilukat mo kiri daw. Ni Arnold. Inakilo ka tiri daw. Arnold, Wen, siya. umunag ka. Sige, mangan ka pa'y Arnold. At tuwaw ka. Tagsaang utamangan. Sige. Apay akas tatilangan. Apay kimutong ka. Sa anak ang makaturturog amang pampanunot ken ka. Anya? Ala, mangan tapay. Kinapod nun sa anak pa'y anang rabi. Apay. Awan ganas ko amangan. Ala, mangan tapay. Sige. Mangantan. Tamabisinak natin. No, kasta. Saan kan nga agaramid iti kinadakas? Saanan. Naamiris ko haus to ti kuna jila kay ngagpalpalama. Anas ken naliklikan ti agaramid iti dakas. Arnold. Ado ti imbing lay da jala kay kada kami. May papan ka ni Apo Jesus. Ket naamiris ko ahus to dagiti nakunana. Anas ka na panunutan tayo ti masakbayan tayo iti langit. Arnold. Isong ita. Padasak tag balbalaw bakit? Saan lang nga padasan? Na di kat aramidam, Arnold. Para iti masakbayan. Uwan bakit? Ala, kumay ka na maturog tan. Rabi iuna yan. Mapuyatan ka manan. Arnold. Anyat kay papananti panagsangit mo. Gapo itiragsak ko. Naragsak ako na gapo ta nalawlawaganan ti panunot mo. Kat ag tinulong ta para iti masakbayan. Isugayam ti asawam, Adela. Wan, Madam Cecilia. Imbagakan ko na din ako nayo idi kanyak. May papan iti trabaho dito balayo. Kumusta kayo, madam? Nasaya at mat. Katsika, kumusta ka? Nasayat mo't, madam? Adela, ingka mangisagana iti merienda. Tag merienda tayo baya ti panagsasarita tayo. Wan, Madam. Sige, agmerienda tayo. Di ka agbabain, Arnold. Agyaman ak, madam? Adela, nasaysaya at noing ka mangisagana iti merienda para kadalilay kan sofing at dada iti hardin. Wan, Madam. Kadwaom idan nga agmerienda, takasaritak biit ni Arnold. Wan, Madam. Sa dino tinapanan ni Nanang Yaw. Rimwarda kan ni Tatang, Lola. Tatang kunam. Wan, Lola. Simbangpet ni Tatang Yaw. Wan, Lola. Kasta ka de. Ngam kunada, adito'y kami labalay. Saan kami kano nga umad-adayo kan ni ading ko? Tadabiit pa pananda. Kasta ka de. Adda ka di ipagayo kan kuana, Lola? Ay, awan mo't kit de. Imayak lang ang yag itinaloom apapaya kan natang. Ay. Ala, dito yak pala balayo. Kabayatan nga awan pa'y dananang yaw. Sige, Lola. Kanan tayon ti papaya nga inyagyo. Uwan apok. Sige, mabiit lang ta siya kung ti agukis. Naimas dagiti papaya nga inyag ko apaw. Nasami. Kasta, amuyo gayam ti may papan kanyak, madam? Wan, saan alimod kanyak ti may papankan ka? Adakas ti trabahom. Ha? Naamwak day takan ni Vivian agayam ti asawam. Agkakadwa kami amin iti simbaan. Isong agaam mo kami. Madam. No pa'y kasta, awatan ka, Arnold. Agtrabaho ka kanya, kat ipaay ko ti umno asweldom. Agtalag kay kanyak, nga oray may sakadakas, madam? Gaputa mamatiak, adikan agaramid iti dakas. Saan, madam? Kaya't kung tagbalbaliw. Ammom, Arnold. Naragragsak kamatlaeng, no ti matgedam kat agtaod, iti nadalos at trabaho. Uwan, madam. Amok day ta. Ngam ti parikot,
Awan day ta iti pusom saan ka di. Ngamno ita, mamati kan idaw dawat ko nga ituloy mo ti agbalbaliw. Aramidat, madam. No kasta nga rod, mangrugikan iti trabaho diti balay ko. Agpaay ka akas hardinero kan dadumapay a trabaho. Wan, madam. Ket agyaman na. Nasayaat ta si mangpet kayon. Arnold, nasayaat mo tadakan. Wan, nanang. Saanan a pumanaw pa ni Arnold, nanang? Nasayaat mo. Naalangarudan, agawid akmutan. Saan abale tada kayon? Sige, nanang. Katagyaman kami, takinadwa nyo dagiti apuyo. Ay, wala. Ngamen, amangan no umadayuda. Saan da nga umadayo, nanang? Natulnog dagiti apuyo. Ay, sa bagay mo't kitdi Ket agyaman kami manan, nanang. No kasta, isardangdan ti madi a trabaho ta. Wen, Mario, narigatan. Amangan no agbabawi ta. Ngam naladaw tong ti amin. Sa bagay No kaya't mo, sumurot ka kanya kita. Takasarita ta ti amok. Amom. Wen, bareng kaya't namat nga awatan na kang agtrabaho iji balay na. No kasta, saan tan nga agsubli dito'y hideout? Saanan? Saan tan nga agsubli pa'y dito'y? No kasta, si kagayam tigayam ni Arnold. Uwan, madam, siyak. Kat kayat ko mati agtrabaho dito'y balayo. No maikariak madam. O sige, awan parikot iti dayta. Kaya Diyos, awan, awatan nyo mat ni Mario, madam? Ipagpagapukan ka, Arnold. Ado, ti mabalin nyo at trabahoan dito'y. Agyaman kami unay, madam. Kastagayam ti trabaho ti asawam. Isumat lagayam asan nga agaw-awid. Lupay kasta, nasayaat mo tako nam anagbalbaliwan, Adela. Wan, nanang. Ket ita, agtrab-trabaho ni ije balay da Madam Cecilia. Agpapaay akasardinero. Nasayaat nga ron, ano kasta? Sapay ko ma, tay tultuloy na ti agbalbaliw. Ay, jak laim pagaraw pa. Akas jay gayam ti sigod nga aramid ti asawam. Nun amuakla ko maanasapsapa. Siyak amis mo ti mang tiliw kan kuana. Kat ipan ko iti ayan ti pulis. Naalasan abale, tanagbalbaliwan. Sapay ko magaraw, tagtultuloy ti panagbalbaliw na. Proverbio 22:5. No ipatpatag mo ti biag mo, lisyam dagiti palabog iti dalan, apakat nagan dagiti managdakdakas. Dayta ti kayat ko nga ibinglay kada kayo adwa. Madam. Si dadaan kami adumag, madam. Ti panagaramid yu iti dakas. Panag-hold up, panagtakaw, kanda dumapay, kat may sa apalabog nga agturong iti pagbalutan. Anya ti mapasama kada kayo iti pagbalutan. Natural, alak amon nyo ti riga ti may sa abalod. Madam. Iti nauno nagpay akay papanan ti bersikulo nga imbinglay ko kada kayo. Kat may papan iti naragsak abiyag iti pagtaengan ti Dios. Kasano da ita, madam? Liklikan tayo ti palabog ti kinadakas. Tapno di ti agtinnag iti agnanayon arigat ken tuok. Ituloy tayo ti makipagkaykay ti Dios. Tapno inton madanon ti aldaw, makipagtaeng tayon to iti paraiso na. Maawatak, madam. Uwan, madam. Ituloy mi ti agbalbaliw ka ni Arnold. Tinapudno pa nagbalbaliw, ipaay na tirag ko iti kaunggan. Kat iti panagbalbaliw yo, awan sa bali ang maragsakan. No di, ti Diyos a mismo. Arnold, talaga abak nang damadama. Nagdakkel ti balay da, kan naglawa ti hardin da. Day talaan, tagkaruutanan. Papintasan ta. Tapno maragsakan ni madam. Una,
Kababain mat, no saan tang agtrabaho iti husto. Malagip ko tila kay ngagpalpalama. Apay? Kaya't ko sa pulin di sentro. Ket agyaman takan ko na. Ha? Sige Kasi mo dahil kay. Pampanunutak no kasanuta matulungan. Anya ngay atulong ti ipaitakan kwa na. Nukas na. Sa pulin nyo, ti ko na mga agpalpalama, kalpasan ti pan nakimisa tayo ita Domingo. Wen bakit? Agrobotan. Tapno di tayo maladaw iti misa. Wala kay. Nasapa pa'y, iso asaan tayo amaladaw. May metlat ta ano masapa tayo. Alang nga rod, tulungan nak amang rubot kadagiti ubing, tapno nabibiin. Inunan ti pamilya kasimbrak iti simbahan, Mario. Un Arnold, uray ti pamilya ka. Imunagdan iti simbaan. Tila kay ngagpalpalama. Isu day jay. Un ngagbayso. Umay gayam makimisa. Ay, umay ka, sabtan ta. O sige, bayat asaan pa anang rugi ti misa. Basta, umay kayo mo't makimisa. Nasaya at launay. Un tata, naimbag, tan nakita da ka. Sa pulen da ka kumatata, kalpasan ti misa. Dakayat da ka kasarita. Sige, agsasarita tayo kalpasan ti misa. Ngamduit umundag tayo pa'y. Tayo tayo agkararag, sakbay amang rugi ti misa. Sige nga rod, ingkay kasarita ti kunayo alakay. Awisan yon, tain tayo amin ijay parke. Parke? Naku na ni Madam Cecilia, amapan tayo ijay parke. Taagpipiknik tayo ijay. Agorder ka no iti pagsasangwan tayo. Kasta ka di? Wala kay. Ala, ingkay kasarita ti lakay. Tain tayo amin ijay parke. Nakita kakumpleto kayo. Ti pamilya ni Arnold, kastamat ng ti pamilya ni Mario. Inkadang kung umay tayo dito parke, tapno agpiknik, tapno aglalangan tayo. Pagyamanan mi unay, madam. Pagyamanan mi, madam. Kan nasayaat mo, tanaawis yo ti may sa akabsat. Anasayaat ti panagpuspuso na. Iso ni Tata Gaspar, madam. Iso tinagbalin nga instrumento ti Diyos. Tapno malawlawagan ti panunot mi, gani pare Mario. Kumusta kan, Kabsat Gaspar? Nasaya at mo't madam. Ayan ti pamilyam. Kabsat. Awanda dito'y. Adada ije Manila, madam. Asawa? Kan anak mo ida? Awanan asawak, madam. Napayagan api musay. Babae, dagiti anak ko. Hindi inasawa dati taga Manila. Saan ta na nagaw? Ahoy, dito yung lugar tayaw. Nga ure amuda kasto iti kasasaad ko. Hangam, sa nabalin, madam. Dinaskaan, ket nasaya at kumatibiyag da. Sige, Kabsat. Kitaot no kasano ka matulungan. Tapno makalangan mo, dagiti anak mo. Naragsakak unay lakay. Gapo iti panagbalbaliw yung nga aggayam. Nalaos ti ragsak ko. Husto ti kuna ni Tata Gaspar. Kantay minsahe ni Apo Padi. Anasken lang aso papakan tayo ti pamatag ti Diyos kada tayo. Arnold. Impay na ti kakaiso ng anak na. Tapno masubot ti basol ti sangalubungan. Ngarod, ipatag tayo na ita. Babay ni ti panagaramid tayo iti pagayatan na. Iti kasta, inton madanon ti aldaw. Ket makipagnaid tayong tukon ko na. Wala kay. Agyaman ak unay. Taamom dagita ita ang baliksan. Agyaman ak iti Diyos. Agyaman akmat ken ka bakit? Gaputan na singpat, ken naanos kang asawa. Pinatgan ti Diyos ti kanayon ko nga ikarkararag. Agyaman ak iti panangikarkararag mo kanyak, bakit? Agyaman ak mat, gaputan nagbalbaliw kan lakay. Manipod ita. Baliwan tanti mangrugi. Isa ganaan tanti masakbayan tayo asa nga pamilya.
Ti masakbayan tayo iti daytoy a panagbiag. Ken ti masakbayan tayo sa dilangit. Gusto ka bakit? Jak malipatan ti Proverbio 22:5. Ako na. No ipatpatag mo ti biyag mo. Lisyam dagiti palabog iti dalan. Apakat nagandag iti managdakdakas. Iso day tati kanayon tayo alaglagipan. Tapno may liklik tayo iti dakas. Madaydayaw ti Diyos iti kinaimbag na. Kentisaan nga agbaliw a panagayat na kada tayo aparswana. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan. Proverbio 22:5. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Samir Chanfing. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, ti seryetay itaalawas, anapaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dandani manan ti panag-examine mi, nanang. Panagbabayad manan. Sa painggatang kun iti bagas, diainted ni tatang mo a kwarta. Kasano nga rodan ngay, nanang? Sana ka di ang maka-examine? Inapadasan ti mangibaga no ada kwarta ni nanang. Utangag pa'y laang. Uwan man nga rod, nanang. Sayang mo't no sa anak ang maka-examine. Mapanag iti balay da inton madamdama. Sapay ko mga rod, tada mautang mo, nanang. Imbagta na danon kayo, nanang. Apay ka day, anak. Adda ko mapapanakit Agkasapulan ni Esther iti pagbayad na iti pagadalan. Inggatang kumatan iti bagas mi. Umutang ako maiti kwartayo. Di mo ka di pinadas ti nangibagakan ni manang mau. Kawawat na timpaw iti lakay na iti abroad. Nangibagaak iti utangak. Ngam di namot kaya ti agpautang, nanang. Nagimot-mat ngamen ni manang mau. May siya lang harudan ti anak na, pagad-adalan na. Padasak man ti mangibaga inton agkasapulan ni Esther, nanang. Ala. Laumpay da ito'y gatang ko kuma, iti buryas. Agyaman ak, nanang. Agbayadak, apaman ang maala nila kay ko titangdan na anagarado. Apay adi ka pa'y lamapan iji pagadalan. Aldawan. Di nagpaimatlay ni kaniti kwarta, mami. Saan ka di nga daintad ko iti kalman? Di mo ko nang awanan dayjay. May samot tintad mo, mami. May sa ngam sangaribo dayjay. Tawan barya. Kwartam ko ba dayjay iti manong aldaw? Awanan na, mami. Naibusan. Adda nang igatangak. Anya ko ma, tinangigatangam. Nagiinom kami kadag iti babarkadak, mami. Ay, kunam amapan ka iti pagadalan, iso nga inikan ka iti kwarta. Iti mo't gayam inuman, tinapanan nyo kadag iti babarkadam. Imbag man, tanasabat ka dito'y dalan, mare. Nagapuak man iti balay da nanang, mare. Madlaw ko ang nagagat ti anak mo nga agadal. Mare. Ngam kanayon nak nga agparikot iti pagbayad na iti pagadalan. Mas daawak man iti kabsat mo. Di na kayon sapay mapurwakan. Hanya nga ron ngay, kwarta naman. Idi awan pa'y asawa yo, kas kailan na ubon a kwentas. Itataadan asawa yo,
Kaslamat tin napugsat a kwentas. Ni manang ko, imadayo, gaputa di na kayat amairanod kami iti kwartana. Pinagbalin na abangan ti kwarta iti nagbaetan nyo no kasta. Ay, kasla-kasta na amare. Maaramid na ti kayat na, ta kwartana kat nga rod. Aldawain, Baraok. Apaya di mo pa'y laalsaan day tanuang mo. Ilapas ko pa'y lato'y kontrata ka, tatang. Kinontratam gayam day tar-araduam. Uwan, tatang. Kasapulan ti agagawa. Tadanda ni manan agbayad di anak ko di pagadalan. Ay magtulan no makaturpos, Baraok. Makaginawa kayon tao. Sapay ko ma, tatang. Awan papanan na, Barok. Makalungaw kayon to itirigrigat yaw. No makaturpos ti anak yaw. Day tati tartarigagayan mi ken ni Ella, tatang. Nakapurma ka mat amasabat ko, Sara. Papanam ka de. Inakman pakulayan to'y buok ko. Apay apakulayam ngay kat awan pa'y mat-uban na. Ay kayat ko mo't apadasan at i-blande a buok. Ay na, Sara. Panagkunak kat saan abagay ti blandikan ka, tasaan ka mat anapudaw. Di ka man manginsulto. Apay kumaasaan abagay ngay. Panagkunak ngamin, no napudaw ka, maibagay ti buok a blandi. No nangisit, kulot ti bagay na, saan kat a blandi. Ay, awan day tabagay-bagay. Adalakot kwarta pagpakulay. Amangan no agpatato ka pa'y. Apay, di mo makita ti tato iti butoy ko? Kitaam. Dayta Ne, unag paiso. Adamat tato asinan sabong ditabutoy mo. Anya ti imbayam diti balay, Ella. Agpautang ka man mat, manang. Agkasapulan ngamin di ka anakam iti kwarta. Mas naawak mat ngamin kada kayo. Permi lang arod arigat yun, ipapilit yung paila apagadalan. Barang makalungaw matla da tao, inton makaturpos di anak ko. Ay, parparigatan nyo lang ti bagbagiyo. Pagsardangam kit din, tapno makatulong iti rigat yo. Mapansumurak akatulong. Kasano nga rod ang makaturpos no agtrabaho mat, manang. Amang ano inton makaturpos, kat makiasawan tumot lang. Di jay to mga asawa ken kwa na ti mairanod. Saan mat siguro, manang. Ngamno kasta ti mapasamak, anya nga rod ngay. Makaturpos lakit ti anak ko Ay, ambisyosa kayo mat ngamin. Si kakadidaytan, Sara? Apay, di kan makabigbig, tatang. Pimintasak ka di unay. Ay, di ka na bigbeg. Awan matipuli tayo nga ulantes ti buok na. Kasanwa napasamak dayta. Pinakulayak, tatang. Ay, nasaysaya at no nangisit ti buok mo. Ingkakat pinaalas. Ignorante ka talaga, tatang. Apay kumamot nga imalas ako nayo. Anya angay, kasla ka magmagna namun muni ka. Ay, ibagayo kat di kin ni Ella, apagsardengan nandiya anak na, tapno awan ti pagrigrigatan na. Apay kumaapagsardengan na. Tapno awan ti pagrigrigatan nan tatang. Imay umututang kanyak. Anya kumati pagbayad na. Ay, nasaysaya at langan, apagsardengan nan nga agadal di anak na. Baliktad ti amom, Sara. No day ta tigagaram ngay may ditaoy. Agawid ka laangay. Naggapukan samat di tabalay, Sara. Apay ngay nga agawid ka, Dagos. Ay, ada imbagak ka ni tatang. Ngamjak kaya ti sungbat na. Pat ganyo ngamin kat jay apo ko yo kan ni Ella. Ngam ti anak ko. Pag ko naamait, awahan ti idumdum amay. Apay, anasaom, asaan may apatpatgan ti anak mo. No adda umay da ibaga kada kayo, saan nyo idapaayan. Ngam no siya ka ti adda masapul na.
Sigurado nga ibagayo nga awan. Kita emot ti kasasaad yu iti biyag. Imbagkan ka Taad-adaw ti mabalin mo pagkwartaan. Ngamjay adem. At dakit di idadado mayo iso ti ammo. Ay, saan, anak? Kasyan milaeng jay adem. Ammo ba ti kasasad na iti biyag kunak mana. Ay, adula amin dayta. Ibagayo ket din o agburas kayo iti mangga, taumayak. Alaot mo't tibingay ko. Anya ka di ti imayan di Sara. Nasabat ko mo't ti tadalan at dumayang modom. May na imbaga, ngay bagata ka no kiniela. Pagsardengan na ni Esther iti panagadal na. Taisuo pa pagrigatan na. Ay, di damat dumaw dawat kan kwa na iti pagbayad ni Esther. Day tangarod kahit. Iso nga imbaga nga gawid lang ngayon. Awan mutlat ka es-eskan ti bagana. Apay nga men, pinagawid mo. Umanay man na pagsaksakitan, tinakam na. Nasaya at man, wenno saan ti aramidem kinhuana. Adalat na may bagana. Iso nga road, asaan mo pinagawid? Ay, gumura man anday jay. Ay, sakit di nga ama, ti rumugma kinhuana. Sana na yung kalintigan ti aramidem na. Sa bagay, imbes at tulungan na ti kabsat na, isukit din ti mangupay nga agadal ti kanakan na. Ay, baliktad ti ammo na. Sara, umay tagburas tayo iti mangga. Nasaya at mo't no agburas tayo, nanang, tamakapangpanganak iti mangga. Nakita ni tatangyaw ang mabalinan nga ipaluom. Amang ano kayat ni Ella nga ilako kanyak tibingay na? Niso ti damagam, no kayat na nga ilakaw. Amog akanayon da nga kasapulan iti kwarta, tau sara ni Esther. Bareng no nalaka ti panangilako na. Ay, di kalakot ka siya nandiay adem. Talaklaka umpay agatangan tibingay na. Pagadalan ka di tinaggapwam? Wano? Idi kalman na nagkapwa ki jay, mami. Saan nga idi kalman ti salsalud-sudak? Diyak matan na mo, mami. Nabarte ka sa ngamin. Ha? Agdadata lang arudan anabartag ka. Kaano ka ngay nga agturpos, no di mo mo't ipasnet ti agadal? Nagturpusak tuwain ton madanon ti tsimpo, mami. Kaano day ta tiyempo? Intun lakay kanton? Nadanto pa'y may padpadama ka senior citizen na nagturpos. Sa kanto la agturpos, intun senior citizen ka? Ada ka di pa'y mangawat kan ka iti trabaho no senior kanton? Ano pa'y ngayon no iso ti mapasama? Ay, diyak amukan ka! Makapasurun ka talaga! Ni, si kamot day ta, Sara. Nakapalengke ka kade. Agawid ako man, gusto mo't amasabat ka. Apay, agawid ka mo't tan? Wen kumaa, ngam addaman damaga. Nagsardeng ka diti anak mo, magad-aday. Ay, saan Kakaisuda nga dapagadan na. Pagadalak, iti anyaman a kurso akayat na. Kasta ka di. Nakitak mo't ngamin itay nga adda ka kibkibin na ababae. Anya? Babae ko na? Wen, saan mo't nga rod nga ije pagadalan tinagturungan da? No di kat naglugan da iti tricycle. Abangan no adalaang napandaginata nga aramatan da ije pagadalan. Kasta nga ta. Kasla saan mo't iti panagkita? Naalam ka din, ditangdan mo anak ikontrata, lakay. Un bakit? Hanggang umanay nga taapagbayad ni Esther titangdan ko. Adapay mo titangdan ko anak ipuros iti mais. Dayjayan ti inayon ta, tapno makabayad ti anak ta. Imbaglakit din tamaanusan na ti agadal, nga uray basit ti balon na akwarta. Lakay, man nakaawat ti anak ta. Amo na ngamin nga ikagkagumaan ta nga isakad. Nasaririt matkit din ni Esther. Makaturpos,
Nulakat anusan na ti agadal. Anya dyan nadamag ko, nga adda ka numanan kakibkibin mo a babae. Nulakat at damay tapakibin. Apay kumapaayak, mami. Saan ka kadi nga interesado nga agadal, June? Agbiag matitao nga urewan adal na, mami. No nagagat kan adda mo na at trabaho. Agbyag, angamsi ka, adda ka di amom at trabaho. At danto, mami. Kat numangan kan agbalog laang ti amom. Abay kiti nasan. No adalakat makan, kan pagbalog, enjoy life. Kasanunto nga tatibiyag mo, no awan kamin kan ni Daddy. Hello, sino da ito'y? Katrabahuan na ka ti asawak? Anya, na-stroke ti asawak ko nam? Kat ayan na nga ruditan. Ospital? Pakikit-kita man nga rod. Pangaasim. Sige, bye. Sino timawag, mami? Katrabaho kan gayam kano ni Daddy. Oh, apay nga ngagsangit kayo? Impan na kano ni Daddy medyo ospital. Na-stroke kano ko na ti doktor. Ha? Kasano ti kasasaad ni Daddy? Di na kano maigaraw ti kanawan nga imakansa ka na. Saan to nga ta na makatrabaho ni Daddy? Diyaka mo. Urayan ta ti sumaruno nga ipadamag da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay o itaalawas ang napauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, narigat ti adda panagbiag da Ela asa nga pamilya. Idinto ta adda mabalinda Sara, tada iji abroad ti asawa na. Nasaat nga agadal ni Esther, nga anak da Ela. Idinto ta sadutmat ni June, nga anak ni Sara. Papagayam, denggen ti tuloy ti seryetay o itaalawas ang napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Na-stroke ka no ni Daddy. Di na maigaraw ti makanawan nga imakansa ka na. Saan to nga ta na makatrabaho ni Daddy? Diyaka mo. Urayan ta ti sumaruno nga ipadamag da. No sana na makatrabaho. Kawatan na saan matan ngagsweldo. Anya pa'y ngay no di kasta. Kasano tayo itan? Di awan ton kwartang itad mo kanyak, mami. Pangalaak nga rod, kat awan mo tanti agpawit ka data. Na-stroke ka no mati manugang ta, ijay abroad. Di kasanon taon ti biag dagiti agi na asadot. Day ta ita, ti parikot. Idi nga medad a kwartada. Di daam mo tinagimpan. Itata saan na makatrabaho ti manugang ta, ay, parikot. Ay, pagrigatan na ti agsakit iti abroad. Kasino nga iti bang asikasukan kwa na ijay? Amang ano pagawiden da dito yun, ti manugang ta. Kapilitan na pagawiden da ano di mo't makatrabaho. Ay, kaasima ti manugang ta. Saan lang at imanugang tati kasay? Agrama na hindi agina. Kwarta man, mami. Pangalaak nga iti kwarta. Idi agad-adal ka. Nakagasgastador ka. Manipod awan ng kwarta. Imi kayan dagiti barkada kanyak. Idi ado ti kwartam. Puro lang ay tinangibusbusam. Kaano ka di asumangpet ni Daddy?
Kunamot ti gayam na kadwa na pa ikano iti pagigyanan na abalay. Agawid to kano inton kabailan nan. Sana ko na makapan iti pagadalan, tawan mat kwarta. At dapay saan ko nabayadan ni Jay. Saan ka di nga inted ko ngamin ti pagbayad mo? Kunak nga ag full payment kan. Nagastos ko nga rod ti pagmatrikulak ko, ma. Papanamon, kasla nagdakkel na unay ti parikot mo. Anya parikot ako nam, adala pang panunutak. Kasta ka di. Jakmat ngamin makitkita alumablabas ti anak mo amapan iti pagadalan. Apay, banbantayam di anak ko? Saan ko abanbantayan? Nadamag ko laeng. Apay nga rod adamagam. Sigod ngamin akanayon da nga agi-standby iti kantina iti asidag ti pagadalan. Ngam ita, awan mo ton. Inyalis kon iti sabali a pagadalan. Kastagayam. Isumit lagayam ajak makitkitan. Da kayo matgayam ti masabat ko, auntie. Papanan nyo ka di? Napanan ka di danan ang kentatang mo. Napanda na kigapas si talon da lolo, auntie. Adda ka di inyawid da nga irik. Wan auntie. JB ngay da nakigapas. Jak namin masangot ti makigapas. Tada eksamen mi. Di ka kadipay nagsardeng nga agadal? Sayang kami nagsardeng nga, auntie. Kakaiso na adandani ako nagturpos. Anya? Dandani kan agturpos? Wan auntie. Basit lang nga ano san. Ay, apa yan, mami? Pinapablag yung matkantirwangan. Dandani mat gaya man agturpos ni Esther akasinsin mo. Awan tumat lang aramatan na akwarta pag-review na. Sayang lang tirigrigat na nagadal. Ngam makaawat to iti diploma na. Ngam sikangay. Adumat dagiti naggraduar nga awan trabaho na. Tawan bakante pagtrabahoan da. No kumamot tainggaed mo tinagadal. Agturpos ka kumamot itan. Kat, apay nga rod nga aburido kayo ngay? Gaputawan na pulos na urnong ko. Tanakagasgastador kamot ngamin. Ita, awan pa'y igatang tan iti kanunta. Kunak man yung kay nang ibagay iti bagas kadalwolo. Iso ko ba ti papanak? Ngam, nagbabawi ak idinasabat ko ni Esther. Imbaga na adandani kanun agturpos. Ay, nasurunak. Iso ang nagsubli akong diti balay. Umapalak ngamin kankwana. Nay, nakaumay ka, mait, Sara. Umayak ko madumawat iti irikyo, tatang. Ayabam di anak mau, taing kayo matagapas, tapno ada irikyaw. Anya, agapasak. Apayamas daaw ka? Di mo ko na dumawat kalata na di ka matagtrabaho. Nabayagan asinardengak ti agapas, tatang. Tanagbalin kat nga rod na saliwanwan ti biyag ko. Ngam nagbalin ka mitay na natangay. Agsipod tadamot may panakkel ko. Saan mo ta nasaya timbunga na? Tanagbalin ka mitay na natangay. Itala nga makita ka man na insan. Wan nga rod. Si Kangay. Damag kumot adi ka kanumutan mapmapan ni pagadalan. Si maduta ko nga agadal. Nang runa ita, tagsakitan ni daddy. Kaano ka di nga agawid, insan? Diya ka mo. Agawid nga wan kwartana. Iti kabayag na anagyan iti abroad. Sigurado nga ado tinaurnong yun. Awan ka no, kuna ni mami. Anya? Duha kayo laang mat. Kasano nga awanan? Nalakalang mat ang magastos ti kwarta. Sa may isa, inaramat ko iti pagadalan. Ngam sinayang mo, takanayon ka kanumat nga aglangan. Nalaing ka pa'y kano ang makibarkada. Nagsardang matgaya man ni Jun nga agadal. Ay, pagsidaawak. Takunada nga awan kwartada. Kat nawadwad ti maaw-awat da akwarta, idi saan pa'y nagsakit ti asawa na. Ure ka sa nukaado ti kwarta. Nukas kalagi suyat iti danom. Mabita maibos. Pudno takunam. Di da mo tinagurnong. Tati amuda kat agnanayon asumang sangpet ti kwartada. Di da mo nga impatag, tinagbanugan ti aday di abroad. Ay, kasanuda nga taitan.
Tawanan kwarta maawawat da. May katmat siguro ti kinatangig na. Kan kapilitan nga agtrabaho, tapno saan da nga agbisin. Agpaiso ka di nga inyalis ni Sarah ti anak na iti sa bali apagadalan. Kasano ayalis na, awan mo't kwartada. Kat, ti asawa na nga adda ijay abroad. Dandan ni agawid, ta na-stroke ka no ijay. Imbaga, tada di kayim na akad-kadwa na ijay. Isumit lagayam adya kun ida makitkita nga agina akanayon arumwar. Awan nga rod kwartadan. Anya, nangipanandangay iti binulan nga ipaw-paw itna? Kada tayo, nga amuda, ti aginot, mas daw tayo no nangikanda. Ngam no isuda, agastador, ay bibiiton da nga ibusan. Ay na, no siyak ti adda asawa na ide abroad. Ado, tinaurnong ko iti kasjay akabayag. Dahito ka dilanti si Danta, mami. Saluyot kan kalunay. Parikot ko nga rod inton sumangpet ni Dadim. Naggastador kamot ngamin unay di pagadalan. Uray si kamot, mami. Pumanasyar ka. Nagado ti kabarbaro abadom. Sigurado lakit di adamagan ni Dadim. No nang ipananta dagiti kwarta nga impaw-paw itna. Imbes ama imbagan no sumangpet. Ang mga no adda ma-stress. Kat kumaro pa iti sakit na. Kasla dyak kabalan ti imbaga ni tata nga aggapas takano. Tapno adda bingay ta nga irik. Anya? Ang mga no ti pa imak ti magapas ko. Ngamawan mo ti trabaho ang mabalinta aserkan. Awan adal ta. Kapilitan ang mapantay di balay dalulom. Umay kayo ka di matagapas. Kada dua apayab-yab di tanay. Nakasabit iti sulay. Umay ka di matagapas ni Esther, lolo? Kasano nga umay agapas? Kat madamati eksamin da. Sana mabalin nga aglangan. Kasta ka di, lolo? Imay ka di mat nagapgapas idi? Uwan baraw. Di mo makit-kita. Taman mano kayo mat nga umay dito'y away. Nagbalay kayo nga may nitikating nga antipurok. Idinto ta dito'y kamila nga si Dagtitalon. Nagrigat mo't gayam tibiyag dito'y talon, lolo. Iso ngayon kagumaam kuma at tinagadal. Dapat agdiadal. Narigat ka makabirok iti trabaho. No awan adal mo. Kunak may ta dito'y balay da, lolo. Tao may ta makipangan. Saan mat tagtrabaho tamot gaya, mami? Diyak ba't kayat daytoy? Ngam saan ka ding awan igatang ta iti kananta? Anya mo't hindi kastoy. Mabainak mo't ama pan iti balay dag iti barkadak. Idado ti kwartak. Nagado ti barkadak. Wan takaawatan kwartam laeng ti kinayapdakan ka. Pagkunamot, mami. Ay, anak ko. Idi ado ti kwartam, nabanglo ka kadakwada. Idi awan kwartamon, nabangsit kan, takumaya kaydan kan ka. Nanyamot tindag iti barkada? Iso nga inaramat mo kumati kwarta a pinagadal. Saan kat a pinagbarkada? Awan ka di pulos indulin ba? Iti impaw-paw iti ti asawam. Inaramat ni Jun iti pagadalan, nanang. Kasano nga inaramat na iti pagadalan? Kat di mat ka no nagadadal. Si kamo, inaramat mo anaglang-lang ay kan nagpapintas. Ay, anya nga tati aramidak, nanang. Sumangpot ti asawa nga awan pulos urnong ko. Uray ko ma, no inistriktuam ti anak mo. Tapno ingad na ti nagadal. Kasano pa'y ngay amay sublik dagiti nagasgastos mi a kwarta. Ay, ti kwarta, kasla danom. Nunalpas mon nga insuyat iti daga, saanan amaakop. Jakmot nga min ninamnama amaputod ti binulan nga uawatak, nanang. Ida, saan nga ipalubos ni tatangyo at dumawat kalata iti irik? Aggapas kayo nga agina. Uray saan ko kumakayat ti aggapas. Kapilitan nanang. Ay, nagsakit ti bagbagik. Na ikaw aksamot a nagmalmalam a naggapas.
Ay, masadutak nga agluto. Mami, adda ka din na luto? Nasakit ti bagbagik. Nagsani iti rupak. Gapo siguro iti nagmalmalam ang nagkainaran ta. Uray sakmat, nagsakit mo ti bagbagik. Agurigurak sabat ten. Sapay, awan gayang mailuto. Kastoy kadilatan, mami. Nabannog ta nagtrabaho iti kalman. Ngamawan mo't mailuto. Masapul ngamin ang maibilag pa'y ti ginapas ta. Kalpasan na, ipakiskis, sakbay ang mailuto. Kastoy gayam ti biag ti manalon. Permi lang arudan na bannog. Adupay ti proseso. Sakbay akanan ti nagbannugan. Isugarod nga ikagumaan dati agadal. Takayat da aliklikan ti kastoy arigat. Apay nga awan daan ti Sara kan John, nanang. Wan ngagpaiso. Kunada nga awan kanenda. Iso nga inkarigatan dati nakigapas. Saan ka di nga iti kalmandalaang anapadasan ti naggapas, nanang? Naggapgapas mat idi balasang ni Antim. Nga midyad na nasawa na, dinan kaya ti aggapas. Ngimato pa yan ti purwana. Ita, awanan ti pagtangsit da. No di trabaho, ti dan mangan. Kasta ka kadintumat, into nadadal mo, anak ko. Ay, saan ana saya at ti di adal? Adi na mo atalyawan ti naggapwan na, nanang. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masak Bayan. Ti napalabas na stroke ti asawa ni Sarah iti abroad. Kat gapo iti dayta, saanan ang nakapaw iti dayto iti kwarta, kada Sara. Gapo iti kinabarayuboy da Sara nga agina, awan pulos na urnong da. Kat pati panagadal ni June, kat naisardeng. Gapo taawanan igatang da iti kananda, kapilitan, anakigapas da. Tapnulaeng adda kananda. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Gasat, dito'y drama tayo. Ti Masak Bayan. Ita, awanan ti pagtangsit da. No di trabaho, di dan mangan. Kasta ka kadintumat, into nadadal mo, anak ko. Nanang, saan anasaya at ti di adal? Adi na mo atalyawan ti naggapwan na. Agpaisot ako nam, anak. Ipakita mo't adi adal ka, babaan iti nasaya at nga aramid. Uwan, nanang. Amom ka di may sa adi adal, iti asidag ti pagadalan mi. Apay ka di ti maipapan iti dayta. Liblib yan da iti liklikudan na. Takasla ka no awan adal na. Nalaing ngamin ang makiapa. Awan mo't tadyagi na nga umay makigapas. Sapay awan kananda kunada. Ingaraw naman nga tanti kinasadot da. Di tay amo. No, anya ti rason, adi day may. Saan nga ta nga imbilag dati basit a ginapas da? Mabalin mo ta sinapa da nga imbilag. Sada mo la impay naggapas. So asaan ko ida nga inikan iti Eric? Tapno masursuro da mo ti agtrabaho. Awan mo't sa bali a trabaho da. Tawan kat nga ro dadal da. Nya, pan na kairan-ranahan amot ada stroke ti asawa na. Tapno siguro maikanda iti leksyon Adda ket tao na kanayon nga aglang-lang ay adi pa agtrabaho. Awaga man da lola, tamay da dito'y balay, mami. Agkakapsuta,
Awan mo't ngamin kinantay tayo agsapa. Awan load na ti cellphone ko, anak ko. Ada ka di load na ti cellphone mo. Awan, mami. Di nakmatinig ka niti pagload ko. Ay, kasanutang haruden. Matay ta ka din asimumulag at dito'y gapu iti bisin. Kitain ta na da lumabas. Taibilin ta. Ngayabanda da lola. Sige nga ta. Agyanak dito'y batog ti tawa. Ay, malaminak namin arumwar. Uray siyang mami. Malaminak ko na arumwar. Ay, nagrigat mo tundi kastoy. Awan makan. Awan pa'y agas kan iso aminan. Naimbag talimabas ka, Melba. Apay, masakit ka kade. Ay, pangaasim, umay ka man pa'y dito'y, tadabasit kidawag. Anya ayat tinapasamak mo. Ayan ti anak mo. Ada iti silid na, aggurigor. Pangaasim man taidanon mo kanina nang masakit kami iti anak ko. Kasta kade. Sige, tamapanak ije balayda. Ibagak masakit kayo. Ay, agyaman ak unay. Imbaglakit din ta nakitak ti lalabas mo. Imbagkit di tanagnaak ditoy. No ijay bangir tinagnaak. Kasanon ngay. Imbag ta nasabat kayo dito'y dalan, nana. Apay ka de, Melba. Kasla dadakas sa damag Ay sos, delikado ti sasaaden dagiti agina adasara ken June, nana. Siming put pakikit di apay ka di aya. Anya tinapasamak da. Idilim mabasak ijay arubayan da. Agpapaarayat da. Masakit da, nana. Kasta ka de. Ay agyaman iti panangibagam kanyak. Awan anyaman na, nana. Sige, inangarudang. Ay, wan, balasang ka. Apaya matartaranta ka. Ay. Kaslada pa ka danagam. Kasanaw. Delikado ka no ti kasasaad da Sara. Agsakit da ka day. Ay, wan. Ay, sige, tama pa na kay Jabalayda. Haguray ka, tao mayak mait. Ang mga numasapula may panday di ospital. Nyala, intang road lakay. Ay, ang mga kano niya tinapasama kadakwadan. Intan! Anya tinapasamak yung agin na. Uray tinapay ko malang ang mabalin mi nga ipaunag nanang. Di kampay nangan manipod itay biga. Ay, una yan. Jay sigod anatangig ka na barayo, boy. Agbisbisinitan. Mala, tay nak gumatang iti tinapay. Mala, tay nak mangidadang iti danom. Uray paggatas syulaan. Uray gatas nanang, awanan. Awan mo't igatang ko. No jay pinagkulay mo iti buok mo. Kan pinagpatatom, kat indulin mo. Ada ko mausaran yaw, no kastoy nga emergency. Nanang, kayo man pa'y kitaan ni Jun dita silid na. Di mo tagtagtagarin. Sige, tayo nakitaan. Itaray tayo, iti ospital. Kumusta kayon, auntie? Awan klase mi. Taga na pa nanti maestro mi. Iso din magasak dito ospital. Ay, nakaginaawa kami balasang ko. Agyaman naktaimay ka. Iso na laang ta, mabiitak. Tadapay ngamin sumaruno a klasek, auntie. Asidag ay ti pagad-adalam dito ospital. Uwan, auntie. Idimbagada nga awan ti may sa maestro mi. Rimwara kon, kat imayak adagos ditoy. Kumusta ngay mati panag-adal mo, balasang ko? Nasaya at mat, auntie. Iso na laang ta umadani manan ti panagbabayad. Dandani nga minan ti maudi nga eksamen mi iti daytoy atawan. Ay, imbag ka pa'y balasang ko. No kumataing gaad mo't ya kasinsin mo tinagadal. Agpada kayo kuma, adandanin agturpus. Inik-ikam ka din ni Esther iti kwarta, iti agad-adal ka pa'y, June. Saan, mami?
Uray siyak. Kakaasi dagiti dadakkel na nga agirem remedyo. Ngamjak pulos ida kinaasyan. Kanayon kay di arumbar nga agpasyara kaduam dagiti gagayim mo. Huwan nga rod. Ngam ita. Awan pa'y imay pimasyar dito ospital. Awan dumada ka dagiti babarkadak aginas gastusak. Huwan nga rod, Jun. Dagiti inim-imutak akapamilyak. Iso dakit dito umay tumultulong kadata. Di mo ka di ida inik-ik ka niti kwarta, mami? Saan nga rod? Numangibaga ni Ella iti utangan na. Diyak ik-ikan. Tamok mat ngamin nga awan pagbayad na. No agbayad manan ni Esther ija pagadalan. Mabalin nga ilako ti duwa nga anak ti Kalding. Imbag ta nagtaraken tay ti Kalding lakay. Gusto ang malako no agbayad ni Esther. Imbag ta nagpatarakan ti gayem ko. Nangina ita ti Kalding. Uwan lakay. Dakal agin awat ta. No mapagturpos ta ti anak ta. Uwat bakit. Mapunas to amin abannog ta. No makita ta nga awaten ng ti anak ta ti diploma na. Kaano nga tamot amadanon day ta agundaway. Mabiiten bakit. Saan ka masikuran? Anus laeng. Ay, huwan matkit di Aguray ka bakit. Nakarubuat kan samat. Ada ka di papanam. Innak ki hospital. Innak sa rungkaran ti agina. Kapilita na mangiremedyo ta iti pagbayad dagiti agina di ospital. Awan matapulos kwartada. Anya pa'y ngay, lukas ta. Awan mo't sa balya pagkamangan da. No di datayaw. Bakbakatan nga min di anak mo, di na inaramat ti panunot na. Nasa umaw no. Idi ada kwarta na. Kaslaawan ti masapul na kada tayo a pamilya na. Dayta ti kamali na. Nalipatan na anapat patag ti pamilya ngam ti kwarta. Di mat nga ron na gurnog. Kasanon no sumangpot di asawa na. O di kapilitan nga agtrabaho dagiti agi na iti talon. Anya pa'y nga hino di kasta. Sursurwon dati agtalon. No kayat dati agbiag. Mangan kayon manang. Imbalunan kayo. Imbag tananos kayo kada kami, auntie. Isong harod ading ko. Uray saan anasaya at timpakpakitak kada kayo idi ada kwartami. Napatpatag kayo akapamilyami ngam ti kwartayo, manang. Kwarta ti impaidam yo. Ngam agkadaraan tayo. Uray anya ti mapaspasamak. Italaang ama amiris ko ti kamalik. Napatpatag kayo gayam akapamilyak ngam iti kwarta. Amuyo ka di, auntie. Idada kwartak. Ado ti barkadat. Saan da ko napagan idi awanin kwartak. Dagi dya ay ti makunasaan anapod no abarkada. Kwartam laeng ti kayat daken ka. Sayang lang ti kwarta aginas gastos ko kada ko ada. Melba, apay nga da ka di ti ospital. Adda ka bagyak ano ospital. Iso tinapan ko kinita. Mapanak ko maiti silad da Sara, ngam aday mawag. Adda ka no sa nga ilay. Kasta ka di. Mayat matenti ka sa saada manang ko. Dandanida agawidan. Si kalaka di ti adda dito ospital. Umay to inton madamdama ni nanang. Sumublat nga agbantay. Oray siyak nga rod. Iso nga inawagan dak. Ayun gayam, pakumustaam tulatan dagiti agina. O sige, dumanon ti pakumustam. Ala, inak nga rodon. Ada ka din na remedyo mapagbayad di hospital, lakay. At daan bakait, intan di ospital. Terwartan dagiti agina. Kasano nga tati biagdan. Anya pa'y ngay. Kapilitan nga agtalundan. Asikaswanda mo ti manugang ta intun sumangpait. Ay, basigurado, kadakkel ariribok, intun sumangpait ti manugang ta. Tawan kwarta ana ornong ti anak ta. Aganos at ti anak ta.
Awan mo't sa balya pa basulan na. No di tibagi na mutlaeng. Di tayo mo't pinakibyangan ti kwartada. Yala, hindi nga roda ni ospital. Kung at ti doktor ang mabalintan ti aghawid, madamdama pa'y asumangpat dananang. Dalolo ka di timang bayad iti bilta iti ospital, mami. Anya pa'y ngay, awan mo't kwartata. Inton makasangpet ta ka DJ balay. Mapantamanin makigapas. Oy, saan tanga agsakit manen, numapantamanen aggapas. Nagrigat ti agmalmalam nga aggapas. Adala ko masabali a pagtrabahuantan. Saan ko akabalan ti agtalon, mami? Kasano tayo ninton sumangpet ni daddy? Mariribukan akmat nga agpampanunot, June, anak. Diyak amo ti aramidag. Ada ka di imbaga ti doktor. Agawid kayo kadeng. Wananang, bayadan tayo laang ti hospital bill. Sige nga raw, taba pa nakagbayad. Ada ka di umanay apagbayad tayo, nanang. Inakpay kitaan no umanay ti kwarta. Nangalaan nyo nga iti kwarta. Imutang ni tatang yo iti kumpare na. Mas daw nga ron ti kumpare na. Idi imbaga na kano apagbayad mo iti ospital di utangan na. Ay, kasano nga tama bayadak dagita nga utang. Pag titinulungan tayo, bayadan. Kababain nga men, no sana mabayadan na dagos. Anya pa'y ngay. Alangarudan nanang, mapan kayon tapno makaawid tayon. Makapasikur dito ospital. May, anya ngay dahi taawit mo asimang pat, anak. Portfolio tatang, kitaak na ron no danagan na. Sige, inayadom alokatan, takitaan tano anya tilinaon na. Uwan tatang. Ay, adamot lak na. Kasano ngay makita no danagan na wano ID ti akin ko pa. Ikagumaam alokatan, takitaan ta no anya tilinaon na. Ay, tatang, kitaam na ito'y Nay, anya ngay dayta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas, anapaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Adamot lak na tatang. Kasano ngay makita no danagan na wano ID ti akin kukwa. Ikagumaam alokatan, takitaan tanuan niya tilinaon na. Ha? Tatang, kitaam da ito'y Ne, anya ngay dayta. Adanagan kan numero ti cellphone. Barang da ito'y ti number ti akin kukwa. Awagam nga rudan, tapno maisublin ti portfolio. Hello, sino da ito'y? Siyak ni Esther, sir. Damagag ko man o da kayo ni Sir Tom. Wen, siyak da ito'y. Kasano nga mom ti private contact number ko? Iso nga minti nakakabil iti igid ti portfolio anapidot ko, sir. Ha? Adda sapsapulag a portfolio. Mabalin ka di nga kita ta? Sige, sir. Sakbay ko mati alas 8, tada ngamin klasek. Okay. Agkita ta nga rod iti oras ti alas 7:30. Sige, sir. Ibagayo nga rod no sa dino ti pagkitaan tayo. Sige. I-text ko ken ka ti eksakto alokasyon ti pagkitaan ta.
Ne, si kamot day tamasabat ko kaanakan. Naka-portfolio kamot ta sumrek iji pagadalan. Saan ko ako ko daytoy, auntie? Apay nga rod nga igamon, saan mo ako kwa? Isubli kiti akin ko, auntie. Napidot ko ngamin daytoy a portfolio. Ay, nagkapoy kan ngay. Napidot mo lang nga roden, isublim pa ilaan. Rumbang lang nga isublik, auntie. Ta saan ko matakukwa? Angam napidot mo, saan mo abasol? Day tantay ko nada agasat. Lokatabkit di takitaan ta. Ang mga noado a kwarta tilinaon na. Saan, auntie? Masapol nga isublik daytoy, iti akin kukwa. Nagkapoy kan. Agrigrigat ka lang aruden. Dakkel ti maitulong na day takada tayo. No kwarta tilinaon day ta a portfolio. Saan, auntie? Sige, mapanakon. Tamaladaw akon iti klase. Ay, nagkapsot at talaga ni Esther. Gasat lang aruden ti si Mangbay, paluspusan na pailaan. Anya ti kayat mawasawan. Nakapidot nga rod iti portfolio nanang, mapan na kano isubli. Agsipo, taday ti rumbang. Ay, sigurado a kwarta ti linaon day a portfolio. Dakkal ti maitulong day iti panagbiag tayo. Tayo, kunam? Kasano kuma? Saan tayo matakukwa? Ay, no siyak ti nakapidot. Saan ko nga isubli? Saan ko mata tinakaw? Ay, baliktad talaga ti utak mo. Ingka katagapasan. Saan aray tamang tagikwa iti kukwa ti sabalay? Ti adda di ta panunot mo. Hello, sir. Ada akon iti sangot ti dakkel a hotel. Umuneg ka iti restaurant ti hotel. Agtugaw ka iti table 1, ta umaya kon. Okay, sir. Ngam, numabalin, mabiit kayo kuma, tamaladaw akon iti klasik. Di kagdanag, asideg akon. Okay, sir. Asidagak matan iti ruangan ti restaurant. Mala, agkita tayo jayan. Bye. Bye, sir. Apay na kami suot ka, mami. Inalak ko malaangan itay tiigam ni Esther a portfolio. Imbagak ko maasya kung timang isubli. Anya portfolio, mami? Kanapay nga isubli makunam. Adda nga rod na pidot na portfolio, kat mapanakano isubli, idinagsabat kami itay bigat. Ha? Ay sayang. Ang mga nukwarta tilyanaon na. Dayta nga rod ti bagbagak. Saan na kuman nga isubli? Ngam ipilit naman. Nakapoy at talaga ti panag-ut-utek day jay. Gasat ko ma, no amuna ti naramid na. Iso nga rod. Imbes agasat, nagbalin amalas. Naisubli nga ta ni Esther, tinapidot na. Nalabit nanang. Imbaga ti akin kukwa nga agkita day ti sango ti dakkel a hotel. Anya nga ta ti lidaon ti portfolio. Rinapot nga ta a kwarta. Di tay ammo nanang, amangan mo't no papeles. Imbaga kid din ni Sarah, asaan kanukuman nga isublay ti portfolio. Kayat naman nga tan nga aguman ti saan na kukwa. Ay, day ta katimade nga ugali niya kabsat mo. Uray di na kukwa. Ibaga na ako kwa na. Wan nga ro nanang. Numakita na akaingingas ti gamit na, ibaga na nakukwa na. Iso nga awan lulong awan da, takas jay na. Limong aw da ide, ngam limnad da mo lang, gapo iti saan ada saya at nga aramid da. Si kagayam tinakapidot iti portfolio. Alaan yun, sir. Tamapan ako ni di pagadalan. Mabit lang iha. Agtugaw ka pa'y. Agyamanak, sir. Ada ka di pa'y damagan nyo? Agyaman na kiti panang isublim iti portfolio. Amum ka di, anapatag amin na papeles, tilinaon da ito'y. Kasta ka di, sir? Sige nga, Rod. Mapanakon. Naibaga mga estudyante ka. Anya ka di ti kurso nga lalaam? Hotel and Restaurant Management, sir. Okay, numalpas ti klasim. Ikang ka iti oras mo nga training dito yung hotel ko.
kas OJT. Kukwayo daytoy a hotel, sir? Wen, kadinton makagraduar ka, at nagururay at trabaho. Ket numaya ti performance mo, pagbalinin kanto a branch manager. Anak, kumusta ti panagsari tayo? Iti akin ko kwa iti portfolio. Isugayam ti akin ko kwa iti nagkitaan mi adakkel a hotel, tatang. Ag OJT akano ijay, taapaman a makaturpusak. Ag trabaho akano ijay, tatang. Addan agur-uray at trabaho, manaka. Day tati imbaga na, tatang. Ngam inikanak iti sumagmamano nga oras nga ag-training iti hotel. Ag OJT akpay kano, tatang. Ina, nagsaya atan anak ko. Addan trabaho nga agur-uray. Kat amuyo, tatang. No nasaya ato kano ti performance ko, pagbalinin nakto kano a branch manager ti hotel na. Agasam. Manager to, ti anak ko anasingpay. Saan pa'y mat tatang? Agtrabaho akpay mat kas ordinary nga empleyado. Kalpasan na, mabalinak ton ama italo. Ay na, nagsayaatan ta nagsabat ta dito'y dalan, Sara. Apay kadi, ada kadi bagam. Sa balin sa muter aramidon ti kaanakam. Ni Esther, ti kayat mo asawan? Apay? Nakita kasimrek iti hotel at nakadwa na alakay. Anya? Pudno ka di dayta? Pudno. Nakita ti dua ang mata. Uray damagam to kin Esther. Anya? Agpapabayad ka din ni Esther? Diyak impagarup amaaramid na dayta. Kasla nagsingput a babae. Saan mo't gayam? Saanan anasaya at yar aramidan di anak mo, Ella? Kababain pa'y tikas di nga aramid. Anya? Anya ko mati aramid ti anak ko, kababain. Ilakla ko nan samot ten ti bagina. Ay nagalas ka ti kasta sa umon manang. Sana kasta ti anak ko. Ti kunam. Ngam, adda ebidensya. Anya ko maday ta nga ebidensya. Ibagam, taora mismo. Ipungot ko ti anak ko iti sangwanam no pudno ti imbagam. Ngam no saan mo't? Tinagtaudan ti sao, ti ipungot ko. Kuna ni Melba anakita na asimrak ni Esther iti hotel. Ada kadwa na alakay. Nagrugit ka ti utak yun? Kasmatla ang karugit ti aramid yo. Talaga asumrak ti anak ko iti hotel. Tamadama ti OJT na iti dakkel a hotel. Madama kanugayam ti OJT ni Esther iti dakkel a hotel. Diyay kano akin ko kwa iti hotel, ti akin ko kwa iti napidot ni Esther a portfolio. Kasta ka di. Imbag pa iti kasinsin ko, tadandanin nagturpos. Sinayang mo nga min ti gundaway. Anya nga ita, nagsardeng ka din na oras, tawan mo't pagadal mo. Sapay nagrigat yag talon. Inton makastrik ni Esther iti hotel. Agpatulong akin ko na. Tagtrabaho ak mamat. Ngamawan mo't na iturpos mo, anak ko. Uray para dalus ditan, mami. Kayat mo ti para dalus? May mayaten day jay. Ngam ti kanayon nga kainaran iti talon. Panagriknak kat kaslahak noang no at dak iti kataltalunan. Sa bagay, naimimbaglangan jay sagad kandaspan ngam arado. Wan, mami, nagrigat ti agtalon. Kablaawan ka, anak ko. Ay, nakalpas ka matlangan iti panagadal mo. Agyaman ak tatang. Kablawan ka, anak. Nadanon, tisang kaoray tayo. Ti panagturpos mo. Isagot ko kada kayo ni tatang ti diploma, nanang. Ti pa nakakita mi anak turpos ka. Umanayan aragsak mi, anak. Di kayo agdanag, nanang. Tatang, lala ingat. Tapno agbalinak a branch manager iti hotel. Mamati ak akabaon lang. Tanagagat ka nasingput ka. Ikagumaak ti agbalin a manager. Babaan iti nadalos awagas. Aggagat kan agano sak, nanang. Wan, anak. Tinapudno iti trabaho. Makagunod iti pagsayatan.
Apay anak ko na stimuging mo, mami. Anya ti pampanunutam. Manager mo't gayam kanon ni Esther iti hotel. Naggasatan. Kakaasi dalay di nga umututang iti pagbayad na iti pagadalan. Ita, manager rin. Day tangarod ita ti pampanunutek. Adu ti kwartam idi anak ko. Ngam sabali mo't ti inararamid mo. Nagbabawiak man. Ngam nalpasan, mami. Saan na maisubliti na palabas? Uray siyak. No amok ko matinagurnong. Saan ko maakastoy ti rigat ta ita? Diyak mat maanusan ti agtalon. Tas sa anak mat anaerwam itinadagsan na trabaho. Kat mapan ka iti ayan ni Esther. Barang kaasyan na ka di kasinsin mo. Nanang, tatang, ingkay agsukat. Apay ka di anak, papanan tayo. Intayo man matmangan iti restaurant ti hotel nga imat matunat. Kanayon tayo matamapan iti restaurant, anak. Ijay mat ti papanan tayo itatatang. Kan bayadak ti kanan tayo. Intayon takasusweldo klaeng. Enton kuan, awanton maurnong mo. Adda, nanang. Ay, kanayon kayo ngamin iding agrigat, tapno adala pagbayad ko iti pagadalan. Ita, nanamon nyo mo ti bunga dagiti rigrigat yo idi. Anak. Ay na, saan mi nga ibilang arigat dagijay, anak? Intayukit din, nanang, tatang. Adda sweldo. Kat kada sweldo manipod ita, mapantayo mangan iti restaurant, ti hotel a pagpapaaya. Inala na ka, kas janitor ti kasinsin mo? Wan, mami. May saka janitor iti hotel. Apay nga rod analiday ka. No inala na kamot gayam a janitor. Nakitak namin ti trabaho ti janitor, mami. Oray madamang agdaldalos. No adda masapol ti guest, ibaon dalata. Anya ngay nga rod, kat janitor ka. Ngam ni kasinsin Esther. Pag Serbian dagiti daddo maakro. Kablawan pa iti guest. Apalam di kasinsin mo? Malagi po idi agad adalak. Nakapimpiman ni kasinsin ko. Galante ak. Ita. Nabaliktad dagiti pasamak. Kastamot ti marikriknak anak. Iso ang madigayam tinatangig. Taditay ammo ti gasat. Data nga adda idi iti nga ato. Data itan ti adda iti baba. Agpadpada ta nga agbababawi. Ngam naladawan ti amin, anak ko. Ditan papagayam, tinaggibusan, te seryetayo itaalawas, anapaulwan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez.